ndi mzangayo Savita Wirima. Koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Boma latili kukonza lamulo lokakamiza anthu azomangamanga kufunsira upangiri pakamangidwe moganizira za chilengedwe. Akuluakulu oyendetsa ntchito za MBC adali mchikhulupiriro kuti mkulu watsopano wa bungweli Brian Banda athandiza kukweza ntchito za bungweli, ndipo timu ya Flames ndiyotsiriza mu mpikisano wa maiko anayi amukulu omwe unachitikira mdziko la Botswana. Tili ndizi komanso zina, tiyeni tikhale limodzi. Tiyambe ndi nkhani yokuti wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC Benson Tembo ati kubwera kwa Brian Banda pa udindo wa mkulu wa bungweli kubweretsa chiyembekezo chatsopano ku ntchito za bungweli. Tembo amayankhula izi pa mwambo olandira ndi kuziwitsa Banda kwa ogwira ntchito a MBC mu mzinda wa Blantyre. Ruth Chinangwa wafika ndi ripoti. Malinga ndi Tembo, komiti yayikulu ya bungweli ili ndi chikhulupiriro chonse mwa Banda omwe tsopano atenga udindowu chifukwa cha ukadaulo wawo. Pa chifukwa ichi iwo apempha ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito limodzi ndi Banda popititsa patsogolo ntchito zake. Mwazina iwo alimbikitsa umodzi pakati pa ogwira ntchito zomwe ati ndi mfundo yokhayo yomwe angatumikire Amalawi mwaluntha. Brian Banda ali ndi kuthekera kumene ali nako monga munthu amene akuyitsa ntchito yake ya kusamau pa wireless komanso pa television. Ndi zimenezo zomwe anthu ambiri angaphunzire nangati munthu otakhala ndi luso kapena nditi kufuna kuti uphunzire china chake ukhoza kuphunzira kuchokera kwa Brian Banda zamene amagwira ntchito nawenso nkuthekera kuti uchite zimenezo. Ndiye pamene apeza zina zimene zili mu MBC komanso iwo abweretsa zina zimene abwera nazo kuchoka kumene anali, ndiye kuti pakhala kupezeka kuti anthu ali ndi kuthekera kwakukulu posintha MBC kuti ikhale yodalirika komanso yokondedwa ndi anthu onse. Pakadali pano Banda ati ndokonzeka kugwira ntchito mosakondera komanso kuchita zinthu poyera. Banda alowa m'malo mwa Moses Chiwoni omwe amagwirizira udindowu kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Amwenye komanso machina omwe amagulitsa zitsulo zopanda ntchito ku mayiko akunja akuaganizira kuti ndomwe akulimbikitsa mchitidwe owononga ndi kuba zipangizo za Eskom ndi mabungwe opereka madzi mdziko muno. Izi zikutsatira kumangidwa kwa amwenye awiri omwe anawapeza ndi mawaya akopa ndi zinthu zina za bungwe la Eskom komanso mabungwe opereka madzi. Amwenye awiriwa padakali pano ali m'manja mwa polisi pomwe akudikira kukayankha mlandu. Simeon Boyce akutipatsira zambiri mu ripoti ili. Mchitidwe owononga ndi kuba zipangizo za bungwe la Eskom komanso mabungwe opereka madzi wafika poyipa kwambiri mdziko muno. Tsiku silidutsa osamva kuti anthu awononga ndi kuba zipangizo za mabungwewa monga ma transformer, mawaya a aluminium ndi kopa komanso mamita amadzi. Mkulu owona zachitetezo ku bungwe la Eskom Trace Waluza ati mchitidwe owononga ndi kuba zipangizo za Eskom wafika poyipa kwambiri m'maboma a Blantyre ndi Tcholo. A Eskom amataya ndalama pafupifupi 3 biliyoni kwacha pa tsiku chifukwa cha mchitidwewu. Owona za ntchito yopereka madzi m'madera a mzinda wa Blantyre ku Blantyre Water Board BWB Rogers Msendema ati pakatipa akhala akutaya mamita amadzi okwana 100 pa tsiku chifukwa cha mchitidwe oyipawo. Zokhudza kwambiri zakuti mchitidwewu uchitika pa nthawi yomwe boma la Blantyre alitchula ngati boma limodzi lomwe mukufala kwambiri matenda otsekula mimba a kolera. Nthawi imene tikuberedwa kwambiri mamita ndi nthawi imene kolera akuvuta kwambiri. Anthu akuyenera adzimwa madzi aukhondo koma akukanika kumwa madzi aukhondo chifukwa anthu akupezeka kuti akutibera chani akutibera mamita ndi zipangizo zina zosiyanasiyana.
mothandizidwa ndi anthu komanso apolisi. Bungwe la Eskom posachedwapa linagwira amwenye awiri omwe anapezeka ndi nthambo zochuluka za kopa ndi aluminium komanso blas ochokera ku mamita amadzi mu mzinda wa Blantyre. Izi zachitika kutsatira kumangidwa kwa munthu wina wa Chichina ku Lilongwe yemwe anamugwira ndi mawaya akopa ndi aluminium olemera matani 18 komanso anagwira galimoto ina yomwe inali ndi zipangizo zobedwa za Eskom ndi Waterboard za ndalama zokwana 1.5 biliyoni kwacha pa boda ya Nyamapanda mdziko la Zimbabwe chaka chatha. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha anzathu ogula zitsulo. Chifukwa zikaonongeka zikumakathera kwa anzathu amene wawa makamaka pala anzathu ena achichina ndi ena ma-Indians ndi amene sakutenga gawo lambiri pa ntchitidwe umene uwu. Tipereke kuchitsanzo posachedwapa cha Mulimbimu panapezeka kuti pala amwenye awiri enake amene anapezeka atalongedza katundu ameneyo mu container aluminium ochuluka ndithu. Ndipo panalinso kopa amene anabisidwa kuchipinda kunsi kwa bedi. Zonsezo ndithu zapezeka ndi za ndalama zankhaninkhani ndithu. Pokhudzidwa ndi kukula kwa mchitidwewu wa pampando wa bungwe la anthu ogula zitsulo mchigawo chakumwera la Southern Region Scrap Metals Association, Bruno Unyolo aitanitsa msonkhano wa onse omwe amapanga business yogula ndi kugulitsa zitsulo ndi mabungwe a Eskom ndi Blantyre Waterboard BWB kuti apeze njira ya momwe angathanirane ndi mchitidwewu. Pa msonkhanowu wa polisi wa ntchito yakafukufuku mchigawo chakumwera a Christopher Pangeti anafunsa chimene anthu omwe amagula zitsulo ndi kumazigulitsa ku mayiko akunja sanabwerere ku msonkhanowu. Big buyer akafikira awa matenga that small quantity ndikumpasa the Chinese kapena kumpasa the India. Ndifika amene aona kuti meeting iyi ndio safunikira chifukwa chani iwo aja ndi link ndi apo. So they are coming zikhozoka kuti awa ali akangata wafinyaso eti. Mawu ake wapampando wa bungwe la Southern Region Scrap Metals Association a Bruno Unyolo alonjeza kuti aitana amwenye ndi machina omwe akupanga bizinesi kuti amve mbali yawo ndipo achenjeza kuti alanda ziphaso zochitira bizinesi ngati sapereka zifukwa zogwira mtima. Amwenyewo ndi machinawo ulendo uno timafuna kwambiri kuti amwenye ndi machina apezeke. Ifeso tili ndi dandaulo kwambiri kwa anthu amene because ena alibe even kalata yotanthauza kuti akugula scrap. Ife timafuna kuti wina aliyense wogula scrap akhale ndi kalata. Mmodzi mwa anthu ochita business yogula ndi kugulitsa zitsulo mtownship ya Ndilande, James Chalera walonjeza kuti agwira ntchito ndi magulu onse okhudzidwa pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Masiku ano kugulitsa zitsulo zopanda ntchito yasanduka njira yothandizira kupeza ndalama mwachangu. Anthu ena omwe amapanga bizinesi afika potaya chikhalidwe pomwe akumapita kumanda ndi kumakaba zitsulo zomwe zimakhala ndi mayina a anthu omwalira komanso zitsulo zosiyanasiyana zomwe zimapezeka m'manda mcholinga choti akazigulitse ngati zitsulo zopanda ntchito. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Boma lakweza mitengo ya lendi ya nyumba za boma kuti zizigwirizana ndi mitengo yomwe ili panopa. Nduna ya zamalo nyumba ndi chitukuko cha matauni a Chimwemwe Chipungu anena izi kuti boma lakweza mitengo ya nyumba za boma komanso za Malawi Housing Corporation pofuna kuti zigwirizane ndi mmene zilili pa msika wa nyumba. Ndunayi anena izi pamene mapereka tsatanetsatane wa momwe ndunawu ukuyendetsera nyumba za boma. Malinga ndi Chipungu mitengo ya nyumba za boma ayikweza ndi 65 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuyambira pa 1 April chaka chino, pomwe nyumba za Malawi Housing azikweza ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuyambira pa 1 May chaka chino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Something big is coming on NBC.
not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready. chakulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhazikitsa ntchito yosamalira mzindawu kuti ukhale waukhondo. Mfumu ya mu mzindawu Peter Banda ati konsolo yachita izi potsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino adalamula pa zakufunika kosamalira mzindawu ndipo ntchitoyi ikulimbikitsidwa ndi bungwe la Beam Trust. Tili ndi zambiri mu ripotili. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, mkulu wa konsolo ya Lilongwe Clement Stambuli atsimikizira amalonda kuti konsolo ikonza galimoto zingapo zothandizira ntchito yochotsa zinyalala ku msika. Iwo ati mwazina aphunzitsa komanso kugwirana manja ndi anthu a mu mzindawu momwe angasamalire zinyalala m'malo omwe mumapezeka anthu ambiri. Komano chomwe ndinganene nchonena kuti ngati council sitikungoona nkhani yati magalimoto ating'ono oti yayi. Pakali panopo ndi galimoto imodzi yokha yayikulu yotenga zinyalala yomwe ikupanga service town yonseyi, misika yonse yomwe ndiyosakwanira. Ndiye ine ngati chief executive wa Lilongwe ndalamula kuti tikonze magalimoto athu owonongeka akale kuti magalimoto amenewo athe kuthandiza kuti zinyalala zitha kuwoledwa pa nthawi yache m'misika yathu yonse. Lero tayamba kuno ku Nsungwi chifukwa ku Nsungwi kuno kunali chimulu chachikulu cha zinyalala chomwe amachotsa m'misika. Kuchoka kuno ku Nsungwi tilowera ku Ngwenya kuti tikaone kuti tingapange bwanji. Komanso china chomwe ndachiona chosangalatsa nchonena kuti anthu akumagwiritsanso ntchito pamene pakuyidwa zinyalalapo nkumapanga manyowa amene akutenga kupita ku munda. Chifukwanso chinthu china nchonena kuti anthu athu akhale ndithu ophunzitsidwa kuti zinyalala tisangozona ngati chinthu chokataya, ndi chinthu choti chingathe kutithandiza. Fetereza akwera mtengo, manyowa amuntaya amathandizanso. M'mawu ake, mfumu ya mzinda wa Lilongwe Peter Banda ati ntchitoyi ichitika mogwirizana ndi mawu a mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Iwo ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri chifukwa ithandiza kupewa matenda monga kolera. Ntchito imene ndiyofunikira kwambiri monga mukudziwa president athu Profesa Arthur Peter Mutharika ananena kusonkhaniza ukhondo phatiziraponso Beautify Malawi nakamba koso zokhudzana ndi ukhondo. So ukhondo sakungonena wa nyumba mokha komanso misika malo amene ife tikupangira business. Fa malo amene ndamene kagulamo zakudya. So ndizofunikira kwambiri kuti misika yathu ikhale ya ukhondo. Wapampando wa msika wa Nsungwi komwe kunachitikira mwambowu Albert Zuwawo ayamikira ntchitoyi ndipo atagwira ntchito limodzi ndi konsolo ya Lilongwe kuti akweze ukhondo mu mzindawu. Chofunika kwambiri kuti adindo atenge nawo mbali kuti msika muzikhala ukhondo. Monga mukudziwa msika wa ukhondo ndi kuti anthu amakhala mwamphamvu. Tikakhala ndi msika woti muli umve matenda osekula mimba, kolera amakhala kuchulukira zimene zimabweza mbuyo chitukuko. Popeza kuti munthu amene akudwala sangagwire ntchito mwamphamvu. Mukuonera kuti msikawu malo onse amene ali otheka kufikirika timasesa kuno bwino, koma vuto limakhala kuti mazinya zambiri zikaonjekana malo ena kuti zinyamuke zipite ku ntaya kucha pamakhala povuta kwambiri. Pamene timaona kuti kubwera kwanu ndi zinjinga izizi
ngati zingathekenso okhala ndi njinga yathu kunsungiko kuno kuti special yathu ndikuti mavuto azinyalala azakhala mbiri yakale kunsungiko kwathu kuno. ntchitoyi ikuyembekezeka kufalikira malo ena monga zipatala, sukulu ndi m'misika ina ya mu mzindawu. kansala wa wodi ya Luwinga mu mzinda wa Mzuzu a Clavel Mhango awalumbiritsa lachiwiri pamwambo omwe unachitikira ku maofesi a khonsoloyi. Mhango anapambana kukhala kansala wa wodi pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC linachititsa pa 17 March chaka chino. Rodoviko Nyirenda wafika ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu, meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anapempha Mhango kuti agwire limodzi ntchito ndi makhansala anzawo. Ndalimbikitsa Mhango kuti akuyenera kugwira ntchito molimbikira komanso athandize wodi ya Luwinga chifukwa munga mukudziwa ku Luwinga wodi tinalibe khansala. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agomeziyani Nyasulu anati kubwera kwa Mhango kuthandiza anthu akudera kwawo kukhala ndi zitukuko zomwe akuzifuna. Panopo madera onse a Mzuzu ino kuyimiridwa ndi atsogoleri awo amene azinyamula zitukuko zochuluka imene kubwera kuno ku council. Pakati panali gap kuti anthu aku Luwinga analibe atsogoleri wawo mu council, analibe voice mu council. Kansala Mhango wali pa nthawi yomwe akhale pa mpandowu alimbikitsa umodzi kuderali posatengera ndale. Iwo anatinso chidwi chawo chachitukuko chili pakukhala ndi chipatala, musika wa makono ndi kuwapezera chinyamata zochita zokhuza ntchito za luso losiyanasiyana. Toyamba ndemeke ya Mulungu chimene chachitika hapa nchini choti chapamwamba makamaka kuno ku Mzuzu. Nikuona mmene ndikuonekera ndine mwana koma akuliwinga sanaonere msinkhu wa munthu iyayi, koma naona kuti umumu muli mphaso yoti ndi atumikire. Ndiye ndikunenesa panopa zomwe anasankha kuluwinga ndi zimene ine nditumikire. Khonsolo ya Mzuzu panopa ndi makhansala 15. Rodoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Apolisi awalangiza kuti akhale ndi katswiri pa ntchito za makina a intaneti ndi makompyuta pozindikira kuti umbava wambiri masiku ano ukuchitikira pa intaneti. Mkulu oyendetsa malo ophunzirira zinthu zosiyanasiyana ku Mzuzu University otchedwa American Corner a Alan Kanyundo anena izi ku Mzuzu pakutha pa maphunziro a apolisi ndi azimayi okhudza makompyuta. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Poyankhula pamwambo opereka masatifiketi kwa apolisi achizimayi 20 omwe amaliza maphunziro okhudzana ndi za makompyuta omwe nthambi ya American Corner inachititsa ku Mzuzu, Akanyundo adayamikira akuluakulu a polisi kamba koyikapo chidwi kuti apolisi achizimayiwo achite maphunzirowo. Kufunikira kwake nkonena kuti padakali pano m'maofesimu ntchito zambiri zikugwiritsidwa ntchito, tikugwiritsa ntchito makompyuta kuti tipange ntchito zambiri. Ngenawonso azimayi wa polisiwa sangatsalire mbuyo, akuyenera kuti adziwe maluso mmene angathe kugwiritsira ntchito kompyuta kuti ntchito zawo athe kuzigwira mofulumira komanso mwaukadaulo. Mkulu wa gulu la apolisi achizimayi kumpoto Amonica Munthali adati maphunzirowo adali opindulitsa kamba kuti adziwa zinthu zomwe ziwathandize kugwira ntchito yawo mwaukadaulo. Maphunziro amene wanali ofunikira kwambiri kwa ife azimayi, mmene mukudziwira kuti mzimayi pa chibadwidwe chake ali ndofoka. Kufoka kwake kumampangisa kuti ntchito zina asazifikire, komanso taonanso unena kuti mmene dziko likuyenda ndi digital, amati digital china chilichonse chikudzera m'makompyuta, m'mafoni, ndi tinaona kuti nzofunikira kwambiri chifukwa ku ofesi kwathu kuli ntchito zina zoona kuti timafunika tisunge mkompyuta komanso zikhali za private, komanso ndoti zikatithandizira kuti ma information athu asatayike, azisungika. A American Corner apempha utsogoleri wa apolisi kuti ugule makompyuta kuti zomwe aphunzira apolisiwo akathe kuzigwiritsa ntchito. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu.
boma lati likukonza lamulo lomwe lidzikakamiza anthu azomangamanga kufunsira upangiri wakamangidwe moganizira chilengedwe kuchokera ku nduna wa zachilengedwe. Nduna ya zachilengedwe a Patricia Wiskes amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino wokumbukira za nyengo pa dziko lonse. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Samphiri koma akuwerenga ndi Helix Manemba. Chaka chino chilengedwe ndi nyengo mdziko muno zakomana ndi mavuto ambiri, pomwe misewu yathu ikugumuka chifukwa cha mvula yamphamvu. Nyumba zina za mbali mwa nyanja zamira ndi madzi osefukira, komanso anthu ena amwalira chifukwa chakuti nyumba zawo zawagwera. M'mawu ake, nduna zachilengedwe a Patricia Wiskes sanabise kuti kusalabada zachilengedwe pomanga zinthu zachitukuko kukuonongetsa dziko lino ndalama zochuluka chifukwa sizikumakhalitsa. Iwo anati unduna wawo wachilimika zokhazikitsa lamulo loti omanga zitukuko zosiyanasiyana azikatenga kaye upangiri ku unduna wawo ndi cholinga chakuti chitukukochi chisamakhudzidwe chilengedwe chikakalipa. Pakati pa kuno ku Malawi takhala tikuona ngozi zochuluka zomwe zimadza kamba kusintha kwa nyengo, manyumba kugwera anthu osiyanasiyana, komano kuchoka pano kupita kutsogoloku unduna wathu ukukhazikitsa lamulo lonena kuti onse omanga ma buildings akuluakulu amene pa chizungu timatcha ma public infrastructures azionetsetsa kuti akumanga ma building olimba, onena kuti olunyengo itasintha motani ma building iwa azikhalabe chimozimozi. Pankumanowu ndunayi inakhazikitsa mndandanda wa momwe nyengo yayendera chaka chatha. M'mawu ake, mkulu wa nthambi yona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Aluse Mtiratira anati ndondomekoyi ikuonetsa mmene nyengo yakhudzira magawo osiyanasiyana m'dziko lino chaka chatha. Ripoti ikusonyeza ndithu madera amene mvula sinagwe mokwanira, ndipo ndi mmene production yathu imene inakhalira anthu amene anabwerera kumunda ikumafotokoza bwinobwino ndithu. Ikumafotokozanso mmene mvula imene inabwerera imene yapangitsira kuti mwina madzi achuluke mu nyanja zathu ikufotokoza bwinobwino, ndiponso mwina ndi anthu omwe anali affected mu njira zosiyanasiyana ikumatha kufotokoza bwinobwino. Ndithu kumayang'ana zonse kandi ma floods kandi ma dry spells kandi mphepo imene tikumayang'ananso even kutentha heat waves ikumathanso kumasonyeza kuti chaka chatha munatentha kwambiri kuposa average, zimene zinapangisa kuti tikhale ndi ma heat waves zimenenso zinathandiziraso panga contribute kuti mwina kumundanso nthawi zina kukhale kuvutirapo. Zokondwererazi zinayima pamutu olimbikitsa anthu kutsatira machenjezo osiyanasiyana a nyengo, komanso kufunika koyikapo chidwi polimbikitsa kupeza mauthenga a za nyengo. Gulu la chinyamata la Climate Smart Cities ndi mabungwe ena apempha nyumba ya malamulo kuti idzika ndalama zochuluka zolimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zimakhudza dziko lino. Gulu lapemphanso boma kuti likhazikitse malamulo othandiza anthu kuti azipewa ngozizo zisanachitike. Achinyamatawa apereka chikalata chawo cha madandaulo ku komiti yoona zakusintha kwa nyengo ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula wafika ndi ripoti. Ulendo wokapereka madandaulo awo unayamba ndi ndawala kuyambira pa Game Complex mu mzinda wa Lilongwe mpaka ku chipata cholowera ku nyumba ya malamulo. Mwazina achinyamatawa omwe akugwira ntchito yolimbana ndi mavuto otsaka mpaka kusintha kwa nyengo akufuna kuti nyumba ya malamulo ithandize poyika malamulo okakamiza kuti ndalama zomwe zimapita ku ntchito yothana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi zikhale zochuluka. Iwo akufunanso kuti pakhale kulondoloza mmene ndalamazo zagwirira ntchito, komanso kukhazikitsa thumba la achinyamata lomwe lingathandizire achinyamata omwe ali ndi luso lothetsa mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo mwazina. Martin Manyozo ndi mkulu wa ntchito ya Smart Cities. Tili malamulo abwino mene tinali ndi Vision 2020 koma sitimaluma ngati dziko la Malawi. Timakhani malamulo abwino mwinaso mayiko ena kumaberaso kwa ife koma ayi ndithu Paris Agreement timapanga follow zino ngati zimene tindi Disaster Risk Management Act, Physical Planning Act, koma anthu tikunena pano kandi kusanje kandi kuchikwawa kandi kuti osewa ali malo amene soyenera kukhalapo koma amakhalapo chaka ndi chaka. Anthu athu amene ali zisogolato samaluma kapena kuonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa. Wapa mpando wa komiti yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ati aone Henry ndi amene alandira chikalatacho. Iwo ati komiti yawo ionetsetsa kuti nkhawa za chinyamatawa zafika kwa adindo oyenera. Tipita
chitsanzo kwa clerk of parliament akakakambirana muona zikulowa mu nyumba ya malamulo ndipo tikuzikambirana ndikukhulupirira kuti inu ngati atola nkhani muzakhalapo nthawi imeneyo kumvera ndi kutsatira kunena kuti petition yomwe inaperekedwa yakambirana ndithu ndipo zotsatira zake muzathanso kuzitola pomwepo pamene tikukambirana mu nyumba ya malamulo. Gulu la Climate Smart Cities lati nkofunika mgwirizano pakati pa boma, mabungwe ndi anthu osiyanasiyana pa ntchito yolimbana ndi mavuto akudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Austin Fukula, NBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yamaliza kumapeto mu mpikisano wa maiko anayi wamkulu omwe unachitikira mdziko la Botswana. Izi ndi malinga nkuti timuyi yagonja ndi chigoli chimodzi kwa adu ndi timu ya Botswana m'masewero ake omaliza mu mpikisanowu. Malawi yagonja m'masewero ake onse awiri mu mpikisanowu ndipo sinagoletse chigoli chilichonse. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Boma lati likukonza lamulo lomwe lizikakamiza anthu azomangamanga kufunsa upangiri wakamangidwe moganizira chilengedwe. Akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC ati ali ndi chikhulupiriro kuti mkulu watsopano wa bungweli Brian Banda athandiza kukweza ntchito za bungweli. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Flames ndiyotsiriza mu mpikisano wa maiko anayi wamkulu omwe unachitikira mdziko la Botswana. Munali ndine Merese Zamawa ndi mzanga Savita Wilima, tukufunani usiku wopambana.